hea toidufestival Grillfest. Selleks, et grillida, on ju vaja kuuma grilli ja seda, et seda kuumust sinna saada, mis on selleks kõige ohutum variant ja kõige mugavam variant? Selleks on otsa loomulikult oleks energia grilligaas. Ja grilligaasist räägib meile... Meie grillimeister Andres. Andres juba ootab meid. No tere, tere, Andres. Tere. Kas midagi on muutunud vahepeal? On väga palju muutunud eelmine aasta, kui me näitasime plastikbaloone, eks ju. Ja täna me näitame uut reduktorit, mis on Eestis. Esimest korda niukest ei ole olemas. See näitab survet, kui punane hakkab jõudma, siis inimene teab, et kuna hakkab otsa saama. Kui punase jooneni hakkab jõudma, see tähendab seda, et 10% on gaasi meil sees. Et saad ikkagi selle põrsa lõpuni tehtud ja siis lähtud uue? Just. Kõige tähtsam on see, et paned grilli tööle, vajutad, ei mingi tahmanägusid ei ole. Ja kohe hakkab asi tööle. Ei ole probleemi, et oodata tund aega. Ja väga tore, et te siia tulite. Ma ei tea, kalli. Ja loomulikult, mis siin salata? Aleksela energia noormehed on super. Minu energia saladus ja nagu näete ka selle aasta kleit on nende värvides.